zol ko pasalṭha le tlangwal te ti akai rual thin hlea an zukchal pel tur an hlotlin vai zungin an le peka an chet na tur tumpang chal pelna an pasalṭha ten hruaitla ka an ngai theyang ti be seina nen an phur arual hle funpui an erfel towa an lamkal lalchewa pasalṭha thu po zolbuk ti ber ani funpui an zo atanga tuk ni na an kotlak deng phai china cheturin pasalṭha anin koi liama an hotu te pani dozing ale Kaphluana te an ring tok bok nen an saho pek an tina don ti po alang reng mai an vain mi somni pani an neia chalbuangan apu azuya chalhwe ero api khohar nem tu ber ani awangin api ngurpuin nangjong kalvelo mai angche ti in lam veng tua a om ta thunga mak angreng takin chalhoi te unaw hi tual uite nen po anin ngein anin zui tam hlea an puitlin to awangin reilote tual uite nen chi anin thlapol be sein an kopa ho te chuan an fin em awang hian chalhoi te unaw chu an ui thla turin an ho lok lai thin ani pasalṭha Kaphluana le valupa dozing aten ma an hruaya an bula chalbuanga atap chut bok an khoram val sin hrul phai kuam ngo pui cha zet noya an han luta an sajukal khan po ol samte in an thlentlai la hian an mutamaya an koiza ve ten valupa hovin buk an suala aza vein Kaphluana hovin therlo ilo an dap ta thunga Kaphluana chuan akoi te chu aya u zok te an ni hrein sakhan thazoka atira chalbuang anen jusrei ko le bui ko te lai tur a om takin ti in ngopan na lai taka an lut dun zana an be se angin thui po an kalmain chalbuang a chuan bui ko a hai tangat ngata Kaphluana point arum tlan chu na lam tura arin lama alo lai khalve mek boka ma se tun tumjong chalbuang kutmui apuin a phatangang lova chalbuang a chuan bui pui lian zet chu akokoya alu main abopa ase ta chata apu bula ahan se talbat batchu inti thei fe hian a chiu pa chel chula amit meng fing tak chuan apu mel a en uluk viu bok ma se thok le kata apu nui var chu a pension nala abui pui se lum tak po angai sak zui ta ho lo maya chak takin korte nokar lama a kho hian a kho pheya Kaphluana point chalbuanga mi ziah a hriat ne to awangin engemazong a munge ti chu a heilo helairam chekara ero salian be seina anei lo thunga arindana chuan chalbuanga chuan rule emo amu aniange ti ngai to na bak apuchi lo ma se chalbuanga ron tlan let le chuan a chona ati than jetin aron noka a chiu zui ngar chuan apu chu thilpoi mo tak a hriat fe tir tatlata Kaphluana po chuan asilai chu a kaukia a chuang zui ziah ma se kornokar aron chetaloya chuan chalbuanga thil mu chu ngei ani a fia zuin rul mai zong alo ni i kho ta der lo kornom kara tanga vompui chi or thankin ron wak chuak lol chu ading ngal chu ta ama room thai tu chalbuanga chu aron tin zon sa tlata chalbuanga eroin apu che thun angak masaran tamaya abe sei angein apu hluan hriam chuan chet atho zui zata Kaphluana silai apu doprol chuan vompui po chu a opta suta ma se asilai zen alo hlo deuh nge ni aka na lai chu fu viu ma se vompui chu a thozui le tatlat maya anin kar chu hlam somnga thalam chau ani si awangin Kaphluana tan silai mu so zuina hun a om talo tlat maya asilai ti lo achem tum chu a hriam ken ani chau to awangin a chet lak dan a fim khur angai tak zetta chalbuanga chuan apu chu a chefu talo riau ti a hrathiam ve nge ni vompui ron huk phei dum chu chaklama tangin atlan hel mana anung lama a herliam thlata chu a kho chak thlata kher mai apu point aron supna zone om anga angai ruat chu a veilama atol sana a chemtum lekda kuwa chungchuan thingbul pakhat bula alo dingngal zata reilote a vompui chu aron thleng pheya na theleng ur khopa aron bo pheita chuan thingtuluang in khang ti te mai chu aron bo tliak phei boi tamaya
chuti lai hun chu chuan chalbuang apo anung cheta aron zuang chata akai za cha laya aron hap chi atia Kaphluana chem sei zai zoi po atleta zuaya vompui mani se luan riama thapui pek ana tokin alang ngala vompui bek pawng lai chu akhaberu invo na lang hung khopin akota phur maya ati sen dir zung chunga ahan tol thata chu tumthum lai chu hukdum dum chungin alum tual tuala chalbuangan alo se na lai po avun pui chat hlok khopin ape dur tamaya ma se atho ni na tan mual thlang zo ka tangin aron bei chole a tuntuma zong thi thapui ne na aron thok ani to wangin ahu ha ngot po zamna tham ani tak me ome vompui ron huk chodum dum chuan lungpui kara rem theta tlan lu zo chalbuanga chu aron bitum masale ta thunga Kaphluana chuan api marlam theta ain son san to wangin aron human lo ni in alang lungpui kar tang phelvel sia kau ko chunga lutum chuan an nor tak taka ma se alen em wangin bokwa ka lu angai na ani awangin alut mai theider lo lungpui pathum lai income ki kar hnuailama chankho chalbuanga po achiu ngar renga akha tokin vompui chuan akut azen lut le zuk thina chalbuanga chuan akut chu alo se sak thin ti hriat rengin ahu gring zual sau sawa Kaphluana point asilai mu so na hun siam saktu chalbuanga tangkai zile atana in pek zia chu a hriat mai haulo asilai mu aso zo chi atia chalbuang ipu karon kale lo tol hleksu khai mi pafa antol ngai lo ti chu I hriat khamo chu thu asoi zoi ta sap chu asilai puak dopin aron zui zota vompui po alu tumna lungpui kara alu la phum kuk chungin abok zui thlopa ma se vompui chuan sa azonga sangeng le lulul ani na mi zia alalan tir muta lungpui kara la tang tlat chalbuanga chu akut chuan ala zenin anor le tatlat maya Kaphluana point chalbuanga tomna chu akoto pani to ti aria abul maya thing tuluang in kangkang azon khum thuak chuan lei ara rolin vompui ngum chara chuan ahan chi phlak ta ngeng maya vompui po aron tol du zuka angum ke thlahuai to chu achau pui ngal noka angong liam na takawang chuan aring po atun zui to lova chalbuanga po rang takin aron duk chuak ta boka Kaphluana chuan atho thumnan alubial mui mai chu an chi phlak zui le ropa athuak po hok khopa han sa le ta ka zong ache zui hlen talo chalbuanga point remthre takin achunga lonin apuin asana angum liam te chu ase in athing ta ngeka ma se apuin chalhuai atoke kha athi sualtal ani to khamo ati ta ka chuan athla ve ta rama anhan bel chian chuan alo lianin alo thau hlea an pu tu mai la chuan chandar mai hlei thei nidonin an hretalo Kaphluana chuan chalbuanga chu ahan thlek wangwanga khai nangin kan sa hi lo veng langin keilam kalin ka thok ange isa ho lai ani awangin local san ho suang che ti le tho arwalta a chalbuanga point amei hemin vompui chunga chuan athungal vunga apu kaltur po chu zui mai atum haulo ma se apu Kaphluana kalta chuan thui po akal main luite kama valupa dawjinga le an koi mi somlai atoka anhan in hu phat chu an mela lo thona na satak alo langloma valupa chuan Kaphluana chu handom chata isilai thomna tumni kan ria ari akho khor tariwa khan yomna lamramla kan rontin zone fu thei ta tlat lo chu ani kilai zuang kung bula ron lut te chuan savam huk thom an hreta te hlova chuta china chuan helam kalpol le thlanglam atanga helamaron le turpol kanin ruata ani atita soksoka Kaphluana po anui saka an chanchin te chu aril ta hloma lawm takin an let le diaka vompui thi or chunga chalbuanga lo la thu an vamu chuan makti le lawm takin nui lo phal reng an talo khothim chak to noya vompui chu an chan zo thuaya an buk lama asate an thlenzo chuan mabak an la nei wangin sapo atuk lama urleya an da ta a atuk jing taka an thole diela
zukchal nu chui pol anin siam lain athenin an savam sa urna an thok tamol mola Kaphluana po chalbuang anen an koi mi paruk nen marlama an thok thalea valupa do jinga po akoite mi pasari nen an ip marlam chakreta an lut veta a valupa te kalna lam hi amani anu ma an mu na lam ania amarlama akhan kalna a umta ka wangin hual arim ange ti thuwa Kaphluana te ho hi an thok ani chunlai akaya sanu an dap viau to chungin Kaphluana te ho chuan zukchal nu tak chu an muta hau lo maya sadang nu te chu bakchek chup ma se tumbik neia thok an nia an sahual titlan thei tur thawm chu a lo oma wangin sadang zinga sakitlan thar tak tak muma se an pel thlazar zara tlailam naw rol chafa khun vela ero valupa koi zinga pakhat thang ruma arun lang lula ruma chuan Kaphluana chu arun bengal chata Kaphluana chuan akoi te chu chanchin a han hril ve wata an valupa le akoi te pui tur chuan chak thei ang berin an omna zon khochak lama an her chhota a rin ain valupa le akoi te chu an lo wak thui phiana an hanin po mel chuan nilu aliam lek lek to ni valupa chuan Kaphluana chu an zukchal pel lai chuan chaklam zel apan thu te ka thaya ain landu mi lo thule akhana thlak ngei neia a hriat thu te alo hril thuai thuaya anu ma an inin Kaphluana eroin chim a herdonin a hreta deuh riawa angai dan ero chiang taka sui thei ani bik lo awangin anu chu zui mai arot ta phota valupa point zan khothim kai rak ma se anai to awangin buklama le chan chu alo ti chi alova lungrual takin an hnuai luite luang lam chu an pan thlata a akhochak hoya an han chui deuh hlek nuwa chuan Kaphluana rin ang chin chimhoin lui pakhat kama a her chowa akaldan reng renga a fing khat to chin a pachal tlafal rei to ani tipo an sian to viawani lui kam zela lo finga ai ma athui anin chui le chi tia kham sang vak lo hian lui chu alo kho koi raya khochak lama lui nar lo kalpo chu a koi chho rai boka kham a helna lam zel khochak lama an han lu chho le chu kham intran na lai ron tan chi tu luidung pakata tui kho thla sang ang reng takhi an han muwa chulai tui kho thla rula chuan zukchal chu alon chowa achung lampan zong zelin tlang dung chung chu a hel chho ta tuala Pasalṭha lu le ramwa chal ti taka Kaphluana le valupa do jinga te point an kai chil chho ta zara an chira chalbuanga point apu ka iza aveng ne hle tlang dung chung kon an kainan lo fing khat vel alo omang tia kor pakhat zaw hel hol hi aron koi thlaraya chulai kor an han lu chi tia chuan chalbuanga chu a ram chiu tangar ngarmaya Kaphluana point athil mu chu alo mu ve chi ti hriat takin le po ti main kor chu akama patling ban pilasang kaulama aperkai chhoman rengto valupa le an koi te makti an ka ho maya Kaphluana zui tura an han lon kai ve meu chuan kor kai na lai thimrui kara Kaphluana le chalbuanga te pu tu chuan zukchal chu an lo hual fel der to Kaphluana chuan akut aron vai lapa an hual dan tur aron ko mu zui chi tia chuan valupa do jinga le tlangwal paruk te chuan korkam khochak mual chu an kai chhota a midang zongin korkam mar hoilam chu an hual pui ngal veka mi panga in Kaphluana te pu tu in an hual na lai zon chia tlaklam an khop phui zui zat boka ma se zukchal chu an hual jim hle to na chungin korchung zaw lai le thuk laya atom run maya atom na kor hi patling hlam nga laya zaw mun chen khata ero ni khat kong anga in zuya lu ngai khopa jim le che thar sat na lai tur chu ani Kaphluana chuan valupa le midang teron hual lu na lai chu tumkhat a han ngai changa chuta ama nor chak reng tu chalbuanga bengbula chuan tirole i han lu khung mai tiang khai kan thian te zona hual chu kilangin an thar thla lo na lam zel ero kan bel angai don ani a han ti zoi sapa ring fiak thakin valupa le an koi dang te hriat tur chuan akut kumin chang a han tumraya a chang tum rikhokin kordung
a khok thla rei tia a che chuak ta ani Kaphluana chuan korchuat adai chi tia chalbuang apo aron zuang lut zui zoka chalbuang kho zui po chuan zukchal tomna lai korzaw lai khu tu ramshui jam le thingtang tlanok nuai chu alu khung der to a Kaphluana poin chalbuang lu na lai nokkar chu thok khata han keu ko ngal hoka acha kornar lam han chu chole hok tia chuan silai apuak zui ta dopa zukchal chu kornar lam zela ain herlai tak akap ani awangin afu hle arin lo awangin asilai mu chu sole tumin atol tlum zui zata ma se abe seilo lama zukchal tlan le tur inleng fuat chu chalbuanga chuan alo zuan ta chata akai za thapuya han hap fu kherbok nen atal buai thom le ato ruam thom awang chuan Kaphluana poin asilai chu ada le ta zoka aka lai ta khan zukchal lu lam kha aveilama athlede uhleka asilai khan alubor atin zon man awanga kapuak zong ani ngei mai ma se a obzui rup kha athole tamai sia asilai mu aso ta kha ania chalbuanga athokta eroin zukchal pu chuak tur chu alo dang khot lai ta ani ber mai achem tum hum chat pa chuan akhan kai kor mara khan lo kho pui teu tin han au zui thata chakzeta athok chota chuan chalbuanga chu ameya lo theilovin aphi le tawaka chalbuanga po chuan zukchal kaiza ase na chu athla rang hlea apu in ameya aron lanul chu lawm an to dona piangin ati dan thin ani awangin atol zui rang kher mai chuti ni lo sela zong zukchal fing tak chuan alu ron leibuka khan korkova chalbuanga chu asik chil man ngei don ti chu alang tlatani Kaphluana chuan zukchal darkar thi nuang chu aka na lai kha ani ti a ria ala che chakrieu eromak ati zok hial mai achem tum chu tum khat han vai popa rang taka atol zui zau chuan thingzar kor chunga ronin kho lut nuai chu achu zui zata zukchal poin aron sik chil ngal ropa ma se akai zaveilam chu Kaphluana chem laka atli ato wangin aron tol thuingam to haulo kornar lama ron zuang lut ve chi valupa le akoi te chuan an ron zim chil ta huka Kaphluana tlan chuak le chi point zukchal nak chu han vai ong le ta popa anak ru tiak buai ko pa liam pui ator le ta ka zong abok le ta rupa a in leng tal zui fuat le kiu ti chunga a rok a ham ribu bu chu valupa le akoi te chuan an ron sai ron ta a chalbuanga point ama in veng pa zelin akai za chu alo se a athato pa tangin alo thing ngek mai boka valupa le akoi te point ho in an bor zui le huka ma se azal chiam to awangin an thiam thlak po an top ta a heta beipui an thlak lai hian Kaphluana ero alo ol then to a anaka asana kha anat em awangin thiam thlak zui nga ya ani chuan alo ruat to chi alo ani tlangwal mong jang tak ten mei an chepa aliam nu mate an chik zui ta chu an meng phok viau tiang renga zukchal lian le akizar thuila an la mulova kornokara an thla lai te khan niliam to nuai azong korkam thimjinga apum ro le aki an lo mu chiang lo mai ti po an mu thiam maya Kaphluana po chun mak ati ve hlea akizar thui tak engkal maite alien em maite chu alom na ti zual tu ani valupa chuan khaile salian china zong kutnoi ma saber tu chu alu chang tu an ningaya in hril chap ngai tur tu ma la kan omlo himo nang kanaw Kaphluan isaka chanming putna hlado mangin han ho ta chele atita a Kaphluana ero atang deu trawa ngoi te ku jing kan zawain kut kan thotla na zara kan phet thei ta chau ani khale kein akap tu chan ka chan bil na chan tur om reng ka hre ho lo mai e alo ti vuta ma se pi pu te dana valu pathu kha dan ngit ania salian chin le sapuya reng voi khat ka hi atluk len du lo awangin aliam chaw to tlan bo mai mulum tur thi sual tha chu tu patan ma thil harsa nia ruat ani ngai lo chu dan anga ankal ani chuan ram wachal pa po ni lem lo te chu sapui thatu an ni fo anga salian liam mulum to po anuk ka chate
tiin tuten emo charta se akap tu chanchang ram vachal pa angai ani don thlatani a thian te point an lo nor zui talai laya chumi china jong Kaphluana chu an be pui che eng sen rai noya zukchal chunga chuan a kai ta a asilai chu vanlam ngopui inza rui hoi chuan a han chhotin wa a kia e bonel ramdai mi rangwal ka chuan na ke chu e than rangwal thangtin chu na ngai mo ka kaye chal than kung pa aki reu ka hol na mo an ti ta wanga asilai a han lon zui ula chu vele a thian te chuan thom na lua om talo chuan mau bur te khongin zukchal hlado ro tham lo te chu an ron au pui ve tarai rai hloma an du tok an han riam nuwa chuan valupa aron ding kik haya khaile nau te u che ta hun ta e buk lama la jasu ka te ho chuan min lo ngak tareng oma lamkal kanin tir thuai po angai helama riak pol le buk pui lama riak pol kanin siam angai ta ome aron tita a lamkal tur mi pani an tlan vata midang zongin zukchal chu pakhatin an put zo tok tur om velin adar le abopte an phokin an cheta sau sawa zanlai akai main luiterem laya anin thiar thlenga buk po zan khatatan ti in uluk lutuk lovin an sual ta a buk masalama omte po an ron thlenga reivak lova pol nia anin then zui le ta a valupa jinga le akoi mi somte chu buk masalama sa utur then khatte pupa in riak turin an thoka midang zongin Kaphluana hovin alabang zongte chu an urzui ta thuaya khuwa avar ma retin anin urzo theya chin khatal zong kan muchul angaye tin an han mule ta seka wartiana an thole evek nuwa chuan an saur sa te chu an buk masalama an thiar tanta a tho ni theu an vei nuwa anin thiar zowa buk masalama omte point bom rang te ta in an lo man hlel hle buikai hovin a thenin tuk chuan an lo bola an han pe khat nuwa an han kil meu chu an puar tlang hle ani niluin van leizol atin zon val toa Pasalṭha rual te point fere san an pelta don ti riin an buk chu an chua santa a ma se amania Kaphluana vom pui ka nen meu zong an rita deuh nge ni akhai heti rima in oi zong riar phur ang kan changmai done kati kha bui kai tiang thapui fe meu point bom rang pani phur kop zong naptla don donin in hui pui ta sia kan khoram kai nai vakon luya khan in chok mai tiang u tin valupa chuan angai dan asoi ta hiala arut angin tho ni atan an hanin chop le ria an khodaya anin chop fel theita tia chuan nilu po khotlang tlang dung chung maya sukchen leka ading vu to ni chongzol kokot chuwa lungrem sang laya zahluana an ding wa a opor pa zet mai chuwa zukchal hlado an cham thom chu hrelo fa tu ma an omlo asilai an lon zui ul tia chuan mi pui te chu lalmola an ronin pang o zial chuak tupa vaivut kuding lu kopa man moa lungdo lama an ronin zar chho tup chu an hmu nom hial mai patlhoi rual mongjang chintele mi pano pangten zukchal lu chu lalmo lama an oi khu thlalui luya an saphurna bom rang te chu nulaten an lo chok bok nen ngai varung thron te bom rang phur fu lo hlau nulate chu an nui ar hluma zanri bola boy ve chi ngur ching pui point a pasal du tak o ka chuak chu a helo ti hriat zetin anu chu a han mel zawa Kaphluana nu po chuan nui ver chung hian kalto ngur pui nangtal i tholo chuan hei i ula kal thei zia ani lo himo alo ti ve wata ngur ching pui chu zak deuh si lawm awangin nui sen chungin atlan chuak wata lungdo a han kai lai chuan a pasal du tak Kaphluana chuan alo langha kreng ti chu amuta a anol pui ten lalmol an thlen to awangin ngur pui point tu mit mei aveng du to lova lungdo a lo latap valupa jinga le an khopa pusoi loi te chi anni a pasal du ne thailo Kaphluanan akut aron phar chu an vuan chata akong fek red rota ain dom tir ta chat chu an moi dun ma eti tur anni ngurpi rai ngei duam zual mel la lasi ang maya mel tha
an khopa ho te le tlangwal te point an thlek zui vong thin hun lai ania a pasal nen an hanin pom ta vong chu nitlatur sen rai point liam san mai a re ve hial ome Kaphluana chuan ilo thamo ka bel nin lo pui vo in meu zong email thatna la avul zolin ka ria ka chung pui nu hial ni in kan thleng pui min zen trom tu ni to mala ka ngai zon che hi zukre thei ho lavi a hanti zui supa atong kam zai fashan le a mail pazet in choi lutuk chuan ngur pui chu ati zak tak meu mewa an sira walu pa le pulu ta te po an lo nui tha a ma se an chang khremi ti taka ani nu pa chu riale mulo ang main lalmo lam chu an pan vuta an hunga Kaphluana te nu pa po muang changin an kal thlataral rala lalmual thoma tha an juk challa kizar duai maile vompuilu an han sep vu mai chu tu fain nge munam tilo phalang le ngur puinu po amual kil tenen lu kapuya an ron ding nui vara afate nu pa ero amu ve tamai silo eroin lalnu lawm ala tikim chi elo mi pui kara azon lai chuan thok le kata mi pui te chu lalmola an lam lu thuka juk chalu le vompuilu an zon na hlang chu an ron sep kang zui le talua lalnu point chu lam chu alo en bing lai tak ani bok nen lang chunga salu pani in kara ding afate nu pa chu a han muwa a mel hlimna a khat chu lawm awanga amit tuitling piau chuan a mel thatna a bel khermai mi puitela chuan urlua omtalo chuan lal in eplam tuala an ron sep heita luya pathloi rualte zinga meu po ngai na relo kopa lo hlimfal an omta niang chu an tual ta korte chu an ni chuan chunglama an vor leng chhota duai maya a thenin hlado chamin chepcher nen an lo aw lua a then na lalmo lai mu chian ve lo hlavin lalmual sir vela dingir khup mong le rate an bitfer furuta maya ma se ni liam zui ta in khuwa aron thimpui wangin lalnu chuan aban aron phara ami puite po an ngoi zui ta duak lalnu chuan le voini ang renga chongjol kan kai tika kan hlimin hai hlim atiat ni la kan le hrengai nemo ngurpui pa ai ka o achina ero in hlimna vot top ka thlen sak ve thiam lo chu ti ka ria tu te po hi indu angin kalom zo mi lo chu ti la ka ri ani ngurpui pa amambo zual na le an sitna thinlung aron lian zual ta thuta ami tuifar zoi kara in thiam lo taka amoi apet fan chu akhomi te chuan an mu mai lo mol saklama tang chuan lalnu kan tan I thato ke ilal na noya kan thla amuange tin papakhat hi aron aw vawa chu vele mi puite chuan an lalnu in thlasung le an laka thil tha ti ve theilowa ain ngai na awanga atrap chu an chunga ama nga lal tha an omlo thu aw puin an ron rita luya ma selonu chuan abula mol kil zachinga pa chu trap triau chung hian a han kova anena chuan zachinga pa ka ai o mai te khai ngurpui pa ai o hian ka ding zo ve ngang lo ti le in chung lama trap chunga tlan lu arwalta a Kaphluana nu le ngurpui te chuan anu chu an zui vata mol kil chinga pa point trong kamoi takin an mi te chu aron thla zui ta a mi puite po thu oi takin an chin sunga an lalnu in ngai tlom mel an riat chian na le an mu chian na chuan an thinlung an ne zual le ani zan lama po Kaphluana te in lama salulom turin an pungkhom le a lalnu point anei tu changin amak pasalulom tu te alo chiaw awa Kaphluana point apizon chu a homa a omchila a trin main lal chuan khumpui lama a Pasalṭha a Kaphluana hena chuan ipumun ka lua zo lo ti ria kan khuwa telaka ka thatna ka hlan thiam lo zia po a hretu ini anilom mo Kaphluan tuna tanga relo te hian idin mun turata na karuat hi luala ka du dona e ka thu hi nialo turin ka ngen nom le che ani ati tange ngea Kaphluana point alu abungata awang lai ngeia thang chu man ero a soingam na ani boka apizon hena chuan a soi chu ko ve ta thung ani luan thria ma du danin an salak te chu kho in tina sem chu avek ania
pipu tenun dan moi tak tinung tu Kaphluana thil phalna chuan Pasalṭha dang te po thil phalna thinlung aputir zui ta zela Pasalṭha te le an khotlang wal te chuan an saka hle zawa in elna thianghlim an tran hi ani ta bera an khuwa te po tu ma thleibik an nei lo na chuan lusei nam zemoi ativul le ani Kaphluana zuk chal le savom aka atangin tuk thumna ania tuna chuan lalche wa ko Pasalṭha te nen an tumpang chal pel tur thu rel po an bo zui theidon ta zolbuk ti chu tumpang chal magdang lam chanchin khan alu ne hlea an Pasalṭha te jinga kalve ni chak tlangwal te chuan arukin siam an tat so hloma ma se an ni ruat a thlendona valupa do jinga chuan thiam takin tlangwal te chu afuin akal tur le kal lo tur te po an kotan an poimo em vek thu te tun truma kal ve lo te po ale peka zong an kal ngei don thu te soin zolbuka an ti atui tlang hle an rod dana chuan valupa do jinga po khochu sana munla akal chu arim lo ti ania an khopa pasala thei tak kumlama po la valai zekzok puthang ji ka chu Kaphluana kai zaweng tu atana an ruat tak chu ani an koi shroi atan an khotlang waltia mi som an ruata an vain khoi kipa po ramchin chui thiam tur le khothlir thiam rol the tho chu an ni Kaphluana le puji kanen an vain ti hian mi som pani chuan fun pui an erzui ngala midang zong te chu kho wa plum turin an don ta a an chu don zana lalina an loi keoma an lalnu point an hlotlin ngei theinan khonu hena alo dil thin don ti thu te an ni chu khomel manglan na an ni don wangin laldang khuwa an kaina reng filfai thapa khosa turten acha ta hloma abik takin amak pachuam Kaphluana hena a aya u po ni se kodang tenen an kar thu chialakai an chuan a ai owa zil thei turin acha nge ani atuk jing ma vervura tumpang challe ama zui tu nia an hriat ngalpu sen pel tura kal tur te chu lalina valupa do jing hovin an loi khom le a tuntruma hian Kaphluana silai an holtil le don wangin an hlotlin ngei po abei sei om hle bidang ten lal in an kai kim nuwa an dan ngai te in Kaphluana po afapa angmai angai chalbuang anen an runin zui lut zana tuntrum hian chal huai point api om na lo thok le turin an kalsan le ngai le ri ani lalnu chuan amak pa run kai ta chu alo nui sen sena athu cha te chu vong reng turin acha non le a Kaphluana point api zondar chu han vuan thaka imi be seina zong hi len zo lo ma ilangin theitop ka chu ange kapi ngur puitan tumpang challu chu kala anga ngalpu sen po itan kala ange tin in ring tok zetin han tiam tangata lalnu lim le lawm chu ngai no bai fashanin han nui le saka midang tenen eng emote an soile nuwa chuan Pasalṭha te chuan lal in chu an chu santa a an kodai chimshrula upaber pujikan ringnol nan silai an lon ula chumi chin chu le hoile to lovin an chuak ta thewa tuk chuan bar mai lalchewa khuwa an kaya lalchewa chuan an rot lok angin tuk chuan atan an eitur vokte chum thau nel nol alo tal sakani a Pasalṭha phungthanga te po a koi mi pakwa tenen an loin pei attoa an lal ina an ni hian an lo ngak thap to ni lalchewa chuan Pasalṭha te chu han thlek ki kwana an thria tur poimo le trul ati te chu a hril sapa abikin ngur puinuin acha angkhan khodang tenen salu chungchanga buai a hlo thu asoi uarbera koikipa po kol khoram kai hiala sapela thoktur anni awangin nun dan te chu uluka fim khurle turin acha ani tuk thuan chu lalchewa ina ngei lai pong mengko khopin an han bara bui kai mol aphura kai mai bok nge ni achoi khampuar lutuk ti rol nan chuan adul kiar chat khi hru maya chuan mau thei alo chon vir mep maya a thian te nui zale nui hre chu anin sikin anin nornok noka anche zia chu mureng ma se bui kai lain athil ti lai athul du eilo fere san akai hun chia mi hoisen rual te kal rem thu chu lalchewa chuan aron soi sapa athu ang chuan an ko chim dai lama anin koi chho ta luya
lalseva chuan a pasalṭha phungthanga kuta an silai man pakhat ada topa chu silai chu an thaw ve boka wangin silai phungni nena thok pasalṭha rual mi somni le pani te hi lo chama let le antum hau don lo kodaya puji ka vekin ringnol la an cham le a chu mi nuwa chak thei ang berin ko chim lam do tu tlang dung zal phei rai chu an panta ani poilal thatak le ngil nei lalbun chewa khuwa lungzol pasalṭha le lanu chong tuali te khuwa chongzol kho pasalṭha te thlenchin a hlasot hlea an kalkunga kho ni lai an paltlang po kho chunga lut lovin an ramwal pona zel an kal ani kotlai lam thim chuk to noya ngopui pakhat noya riamun an suala terlo ilo zonga thokte jinga Kaphluana po sakhi tuai puin chalbuang anen an ron hlotling hlea ma se an tumlak a fu don lo nge ni an jinga leng len hun thlenga lo la ho lo an om tatlat maya thang lenga chongzol khotlang wal le lai chira lungzol khotlang wal te chu an wak dun ngei ti bak chu an kalna om tu man an thre tatlat lo leng hon hun dona po an lo lan lo awangin Kaphluana atong klem tan ta hlea an pasalṭha phungthanga poin anaw Kaphluana chezia chu alo chik zui khermai Kaphluana thutna an buk chak loka lungper lam chu apan vuta an han ti dun nual nuwa chuan thanglenga ti thian dun chu zon mai an rota a buk lama an let le nuwa an jinga upaber putlang ji ka chu an beron le a ani point inti dan chu atha ani mai e hetiang ramril to azong khu atanga in lo kan ni lo awangin in saku ser nga ngo chu adik don love alo ti ve meka an koi te jinga mi somni an han ruata an ma shroya Kaphluana chu akalta a buk lam lo lu turin phungthanga le puji kate an oma hemi zan hian an hmu mai an in rin tho awangin apachuakin an la thok lo ani zanthil anina chungin Kaphluana chuan tlafang alien to tho alom le tuma in mei cher ilakai ri lo tiang u ati deuh muta arutna anga an kal chuak ta chu ahu ho vekin ko chaklama anin zui liam ta a pasalṭha chung chuang mit le bengfing ti taka Kaphluana le chalbuang aten ma an hruaya an kalchin china tla engringin akha tokin ringlutuk lovin lai sirte thian dun chu an aule zo thina an hmashwaiten an zir deuh nge ni zanlai akai dona meu chuan chakral fea an buk sualna atanga lo fing sumnga ai mahla an kaya luitea an chol le datlai chuan thlafang po aliam ruak to a chulai tang chuan chimhoi hretin tlang lian takpang zopang oi sekara an luta chulai mun chunga puin khu dur rui ma se an hnuai chu ram hrui le hlingin abo khu vek emoti tur ani an hnuai lei chu ram hrui le hlingin abo khu vek emoti tur ani tlang pang pom vet bul thut tlang lama an liam le chi chu Kaphluana chu ading ta chata ama ang boka hriatna thanei mi chalbuanga point apu kai zo na lungpui chu akai zui ve zata an koite po an ho tu pa mi ji awang chuan an din na ngaya an ding zui thapa Kaphluana mit le beng chitna lam chu an thlir ta thi ai hloma Kaphluana point an noi mai tlang bul thut lui te kamwal rem laya mei al hlep chu amel kun ngel maya amit dekal khopa a enchik ta chuan hmu zong anei ngei ti chu haimi ani tolo amma zona ram shui uai sung chu zoi zetin a han keu ta da a chuta chi chuan a hmu chian du tak khoi kho pasalṭha emote po chu an mel nen lam azuk mu theita a chung pasalṭha rual te ma chuan thanglenga le lai chira te ngei kha an lo thing thi zoi nak maya an mai te chu thisen hlirin a bol sen zu iveka an taksa te po hliam nual ti chu Kaphluana chuan azuk mu thiam maya an mani mantu te po chu an lo tlem chelo khermai Kaphluana mitlang kom chu avol cha ta tap hlea amit meng nel om zet le moi farhan po chu poisak nei to lo na sapui mit meng ang maya rum ra chuan aron thlak zui le chi mai chalbuanga po an meiti ko in a thlir ngai thlirin ading vung maya engemaw chen an thlir nuwa Kaphluana chuan lungpui chu aron chuk santa a akoi te chu an pia lok thingding thul kara chuan akoi phei ngal veka chuta athin rim ti hriat zetin an room ta deta an vai chuan thim jinga aron thlek kol le a
khaile a tho khatna tan salu ni lovin ralu kan lak masak angai ta ani point tu ma jam oilo ni te se ati thum ta cher maya